Ragazzi voi non sapete quanto l'amo quella donna L'amo troppo Maria Grazie stamp Maria Esposito Andate tutti a scriverle per favore Andate tutti a scrivere Maria Esposito ragazzi per favore Andate tutti a scrivere Maria Esposito Ciao Aspetta Ciao Rosa Rich Io Non sono di salvo Io sono Rich Aaaaa Famiglia non si tocca Sard No sard Sard Sorella No Sfaccimmo cose Live Perfetto Perfetto ragazzi Perfetto Perfetto Così